Jesus, Jesus. Jesus. Oh. Ay, sus talaga. Jesus. It's okay. It's okay. Sakit ulo. Sakit ulo na. Jesus. Kalimutan eh. Bumitaw eh. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Sakit ulo na. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Natutuhanan ka tuloy ng sakit ulo. Ay, ay. Ito talaga tama. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I-post natin yan. Ano? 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 Ay, sus. Ay, Ay, sus. sus. Sakit ulo. Sakit Ay, sus. ulo. Sakit ulo. Ay, sus, ay, sus, ay, sus. Uy, step ka na. Ay, sus, ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Sige naman, sakit ulo ka naman. Sakit na nulo. Bawat kanto, sinasayawan. Ano yan? Ano yan? Sakit ulo niyan. Oo. Uy. Dahil mo nang alam, ah. Pati sakit ulo. Oo. Alam mo na din. Maaabot mo na yung ilaw. Jesus, posing pa. Jesus. Uy, sasayaw ko eh. Kang binibini ba yan? Biring-biring Ay, Jesus.